si kardom jasemet lili karbeng la rat pan isi kachiri ki piponji minge hangdo alam the bang la hello je non 15 agos an manang kili la soteng si hala ili ning kuiso ke claim ar kital ansi ke pra la son sinili bange chema thalo athe bange 1951 ningkan 13 April ni litum district boundary kadu which along that pen labang so karbe along district adui ahoy na ki free to japan non assam mate karbe along chari bom BJP sarkar se beda himonto biswa sharma lapen meghalaya chief minister konrad sangma la bahiniang bong 2021 ningkan 29 March arni isa lamdon chido chitok la hala salamdon bange longle kachipi la penke ka chedeng sita nondali tumbangke chethek dulong jije karbeng long pen bangke Meghalaya ahawar penthang ta ili tum kelong ji ave ili tum west karbeng long lesi Meghalaya ban Kepi Chedon bangse ya sebet hala give and take long bangta kitu lasi nilikatu we bhan chenu riji bangal halo je ili tum la bangsa give and take ka chikroi dunai jelam take ave pin lo pen la bangso give and take ka khamkhe bana give and take ka oposalo bangta dak ili tum madua state aphan ba badwa ke bana ke langam selji so alam ta ave sila bangeli tum jasimet itu ma constitutional boundary alam sili tum kachininje la pela bangeli tum justified isi alam the pinanglo la bangke la si la bangso non 15 August nangkeli aprang karbiang long do anasong jasimet da rapcheria song hamphang song la penke customary organization atum puetlo plutang non karbiri chu pin pomar lo rikreni sarabe mai rong saramai tum pen chenglok jutang song lameda song sorlo song lo charlie song kaduka we tum da bange song alam theda chipu pepin si dhorom lam theda chipu pepin si ilitum apu ru samson sing inti kabor ite kang penajo karbiang long along ri ilitum chelong dunlo bharat sadhin long det benefit la peli tum along ri bange bharat kachari a constitution ateng pencil tum along ri ta keseng asida ke survey of India survey of Assam alang tuma survey ateng pencil tum along ri adu hoy bange sirilo la si aso along ri adu hoy chelong that benefit puthot ilitum along ri nangki free to ji pa kam ke claim cheng party la kenon BJP pusilitum jong dak nang kokpo la pendak bangeli tuma thanang ji non kedam tang pena jono chiklo tarik krisir ni dala tum karbeng pena song panhang si hempre galam bel haika chinki ka cheng wai tho polason ku pache thang song dali tum bethe long do sita ini tum chini si ke me BJP party lage hempre nagi PJ party ke kalivek lo BJP party ke ili tum apu samson sin inti nagi kimpi te kang a district masi nagi PG pu ke chengsia step ke la give and take lo asila kali tum along ri adui a hoy nagi PG party penalo BJP bangke pen hini bangke BJP party ke karbiang long along ri nangke raiji kali si karbiang long along le company bangke jor khu a party lo ke la sili tum theklong ji non dak tim karbiang long tum bense tami je karbia the tum phan bangke edon pen chiri phopho along le ke ronji pu porthia ke porthime ke mang pu pen pache thanglo sita ambani adani madhala ingnar ka pangreng hal haya pap ki eji pu phan kala tum chiri suri krenar cap solar project phanda longle ki pi la pena bangke hala so CBG phanda chiri suri krehine longle ki PG phansila tum bangke aku ka che parai thu asi dak ben sit hek dak lo je non kachari bom la so BJP party bangke la ke karbiang long na ki free la pen karbiang long along le company phan ke jora party la si nili kaduk ka be karbi solang do rat phanda nili chuni riji bangla ini tum phere re pin pen emetha along ri adui ahoy ka cherai kom la pen karbiang long ka cherai kom la pen karbiang long along puthot tak nai pusi nili bangke chuni ri poning lo la si give and take ke tum mentuni da chikroi dun thek thelo chikroi dun nangne la pen soni bagal bangso give and take kapa chunji a farman Assam government pen ke seng regional committee piju sajur kahilo chairman lo asi hala bangso regional committee ta dissolve vegnanji la pen ke give and take a MOU ta cancel vegnani pusi nili abangke matha thiplo la pen karbiang lo ra sambil bangso ke song long ini tum